Di masa pandemi Corona COVID-19, kegiatan keagamaan nang bisa dijalankan hanyalah sholat lima waktu, sholat tarawih, wan buka puasa bersama. Untuk itikaf di 10 terakhir di bulan Ramadan, jamaah diminta membawa konsumsi sahur masing-masing. Mari kita umpati jeda tarawih malam ke-23 Ramadan 1442 Hijriah nang ini. Di akhir Ramadan atau di 10 terakhir di bulan nang penuh ampunan ini, keberadaan jamaah baik di masjid maupun di musola nang ingin melakukan peribadatan bukannya berkurang, tapi terus bertambah. Terbukti tarawih malam ke-23 Ramadan 1442 Hijriah di Masjid An-Nur di Jalan Antasan Kecil Barat, Banjarmasin Tengah dipenuhi warga. Abdurrahman, mantan Ketua Masjid An-Nur Banjarmasin, wayah ditakuni Prima TV malam Rabu 4 April 2021 madahkan, di masa pandemi Corona COVID-19 ini, kegiatan keagamaan nang bisa dijalankan hanyalah sholat lima waktu wan sholat tarawih. Abdurrahman, mantan Ketua Masjid An-Nur Banjarmasin, wayah ditakuni Prima TV malam Rabu 4 April 2021 madahkan, di masa pandemi Corona COVID-19 ini, kegiatan keagamaan nang bisa dijalankan hanyalah sholat lima waktu, sholat tarawih, wan buka puasa bersama. Untuk itikaf di 10 terakhir di bulan Ramadan, ujar Abdurrahman, hanya diikuti oleh beberapa urang dengan membawa konsumsi sahur masing-masing. Kultum di jeda tarawih nang biasanya saban tahun di bulan Ramadan dilaksanakan, untuk tahun ini, ujar Abdurrahman, terpaksa dibatalkan lantaran menghindari berkumpulnya terlalu lawas dalam satu ruangan di masa pandemi COVID-19 ini sesuai dengan anjuran pemerintah. Tiap malam di 10 ini, mulai tanggal 10, tanggal 21 tadi, sampai akhir Ramadan kan. Sampai akhir malam. Ya, cuma jamnya jam 1 setelah, apa, sesudah tengah malam. Sudah tengah malam. Ya. Pak, kalau itikaf Cuma orangnya kada banyak teh. Banyak, kada banyak orang apa? Kada banyak orang. Itu itikaf tuh lakian binian lah, Pak? Lakian aja. Lakian aja. Tapi untuk menu sahurnya disiapkan lah, Pak? Kada, Pak. Kada. Kada. Oh, jadi mereka membawa sorangan, Pak? Bawa sorangan. Pak, kalau untuk kultum, Pak, kada ada lagi ini, kenapa? Kultum kada lagi, Pak. Kenapa? Sementara corona ini kada ada. Nggih. Karena apa itu, mengikuti program pemerintah. Nah. Di program pemerintah. Ya. Jadi kada ada lagi pula yang anu lah. Lagi. Jadi buka puasa bersama, Pak? Buka puasa bersama tetap. Tetap. Mulai tahun tadi kada ada, tahun ini sudah mulai. Mulai lagi. Pak, harapan pian kayak apa untuk ke depannya nih? Ya, harapan mesti seperti biasa, Pak, mulai apa ya, menghadapi apa ya, menghadapi keadaan kayak ini. Sementara itu, Masjid An-Nur nang tepat berada di bantaran Sungai Antasan memiliki imam nang fasih melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran dikarenakan 10 urang remajanya setelah menimba ilmu di Madinah, kemudian kembali ke kampung halamannya untuk membagikan ilmunya ke jamaah nang ada di masjid tersebut.